Кутас деха къамел дира шен кӀенташца. Хетарехь, иза ша хиллера шен дагахь дерг дийца хьаьгна. Кути ца хиллера иштта шен ден къамеле ладогӀа аьтто. Хиллачу обарган 6 шо бен дацара да бакъ дуьнене вирзинчу хенахь. Цуьнан эсехь иза гуттаренна а виссира къовламе, буьрса а стаг санна. Кутин дага ца догӀура цо ша цкъа мукъане хьостуш я марволуш. Шерашца къуьйлура Кутас шен деган кӀоргенехь и вас, цкъа а цхьанна иза ца йовзуьйтуш. Дегара ца тоьуш хилла безам, йовхо девашас эзаца меттахӀоттийра кӀентан дахарехь. Обарга цӀеххьана шен нене хаьттира: «Нана, со сан дена дукха везарий?» Кутас и хаттар дуьххьара деллера шен нене, цундела цаьрца цецъелира. «Вай дера везар, и стенна хаьттира ахь? Суна цкъа а дага ца догӀу цо со хьаьстина я доху дош аьлла. Цундела хоьттура ас. Суна чӀогӀа хала а, буьрса а амал йолуш стаг хетара иза». «Дера везара хьо цунна чӀогӀа дукха. Хьо бен кхин дахаран маьӀна ма дацара цуьнан кху дуьнен чохь. Ӏуьйранна хьо самаваларе сатуьйсура цо, буьйсанна хьо дӀавижча хьуна сагатлора цуьнан. Амма къонахийн ламастехь дац синхаамаш Ӏорабахар, ткъа и санна къонах суна сайн дахарехь гина вацара». ЦӀеххьана шен къамел сацийра цаьрца. ТӀехлазаме бара дагна сел мерза болу къоналлин дагалецамаш. Йоккхачу стеган юьхь нуьре хуьлуш сирла елира Кути да хьахийча. Цецъяьлла заз кхийтира бакъ болу безам замано тишбеш ца хиларх. Хьан да шен дахарехь атта адаме лалур боцу бала лайна стаг вара, цундела кхоьрура иза вайшиннах къастар. Йоккхачу стеган хебарш кӀехначу юьхь тӀехула охьахьедира бӀаьрхий даккхий тӀадамаш. Массо а кхийтира дагалецамийн лазамо цацийн дог Ӏовжийна хиларх. Эххар а гӀайгӀане, тийналла йохош йистхилира Кути йоӀ Бакали. «Баба, дийцахьа, хӀун хиллера дадина? Ахь цкъа а ца дийцинера тхоьга цуьнан дахарх лаьцна». «Дера ду и, дукха лазаме, дукха Ӏовжаме дийцар», — доккха са даьккхира цаца. Ткъа юха жима соцунна гӀаийна долийра шен дийцар. Дуккха а, дуккха а шераш хьалха оьрсаша къиза дийнера цуьнан пхи бер, Довт-Мартан тӀехь хазаллица цӀа яхана хилла зуда. Шен дахаран 30 шо чӀиран дӀаделлера шун дедас. ХӀара дуьне гатдинера цо шен мостагӀашна. Цуьнан аьтто баьллера уьш массо а вен, цхьаъ виссалц. И цхьаъ таӀзар ца деш витинера цо. «Баба, хьуна девзарий цуьнан бераш, тхан ден вежарий а, йижарий а?» — дог цӀена велакъажарца хаьттира денене Кути жимахволчу кӀанта Ремида. «Суна муха бевзар бу уьш, со хӀетахь дуьнен чохь ца хиллера», — елаелира цаца. «Муха, хьайн майрачу берел жимах ю хьо шен цецъялар ца лачкъийра заз?» «Сан майрам сан Дела вара воккха», — елакъажира цаца. Мел лазаме хиларх, амма дагалецамаш хьоьстура цуьнан дахаро Ӏовжийна дог. Шен марнанна маракъовлуш зазас дийхира: «Баба, дийцахьа, муха девзинера шу? Хьо Нохч-махкара ма ю, органал дехьара». «Ю, со йина а, кхиъна а Нохч-махкара сесанахь яра, боккхачу ирсе доьзалехь кхуьуш яра со, ден-ненан безамах, бахамах хьаьгна йоцуш. Къаьсттина чӀогӀа со качйина лелош яра сан денанас. Цунна чӀогӀа дукха езара со. Иза Кавказехь цӀа яхана волчу шайхан Ташу-Хьаьжин йоӀ яра. Кесира яра сан ден-ненан цӀе. Ши-кхо шо долуш дуьйна цуьнца юьжуш, гӀоттуш цо лелош яра со. Дукха жима йолуш дуьйна цо сийлахь деза Къуръан, Ӏаьрбойн йоза а Ӏамийра суна. Бабас соьца цхьаьна шен чохь кхидолчу берашна а дара Къуръан Ӏамош. 12 шо кхаьчначу хенахь долийра ас сийлахь деза Къуръан дагахь Ӏамо. Кертахь цӀен тӀехь деш долчу массо а гӀуллакхах мукъаяьккхинера со, сан дешарна новкъарло ца ян. Нанас дов дора суна гӀуллакх дан Ӏама бохуш, маре яхча майрачо ара кхуссур ю хьо, хьанна оьшу иштта зуда, олура соьга нанас. Ненан сирла сибат дагатесначу цаца соцунна гӀийра шен къамелехь. Цхьаммо а сиха еш яцара йоккха саг. Массарна а хаьара, кийрара охьахецабелла дагалецамаш совцур бац, цундела цаца юха а долийра къамел. 20 шо кхаьчча дерриге а Къуръан дагахь хаьара суна. ХӀетахь сацам хилира сан ден-ненан маьждигехь зудаберашна леррина хьуьжар схьайоьллуш, со цигахь хьехархо балха хӀотто. Иза сан дахаран йоккха а, шатайпа а агӀо яра. Зудабераш сан дешархой хилла ца Ӏара, со йоьллера церан къоначу кхолламех, дахарех. Суна бевзара церан лаамаш, сатийсамаш, бӀаьстенца лаьттахь гучуевлла зӀейдигаш санна болу церан дуьххьара а цӀена синхаамаш. Тхан гергара масех йоӀ тхо долчохь Ӏаш яра дешар чекхдаккхалц. Суна дахарехь гуш кхин хӀума а дацара, айса хаьржина Ӏилма доцург. Сан коьрта Ӏалашо яра сайх тешна долу зудаберашна буьззинчу барамехь сайн хаарш кховдо. Хан йоьдура, суна хаьара сан дегна тӀедоьлху некъаш лоьхуш дукха кегий нах хилар. Нохчийчохь бевзаш болчу Ӏеламнаха дукха захалонаш кховдийнера сан дега. Цхьаберш дуьхьало ян ца товш хиллал цӀе яхна а бара Нохчийчохь. Амма сан дог къевлина дара, ткъа цуьнан догӀу даста церан ницкъ ца кхачарна со ма яцара бехке. Бехке дукха хьолахь сан денана яра. Цо дукха жима йолуш дуьйна дийцинера соьга къонахаллех лаьцна, доьналлех лаьцна. Со жима бер долуш цо туьйранашкара турпалхой буьйцура соьга, ткъа йоккха хилча, дуьнен чохь Нохчийчоьнан цӀе яккхийтина болу турпалхой буьйцура: Шайх Мансур, Имам Шамал, Ташу-Хьаьжи, ШуӀайб-молла, Бено Бойсхар. Церан цӀераш ехара сан синхаамех хьаьгна долчу къона даг чохь. Ас цаьрца могӀаре хӀотто мегар долчу къонахчуьнга туьйсура са. Сан ойланашна ца хаьара лаьттахула лела, уьш цу къонахийн сийлалла ехачу стигланан лекхалле кхийдара, церан доьналлица дегош хиллачу нохчийн лаьмнийн ирхенашка кхийдара. Цундела дара суна хала дахаран накъост харжа. Юха а ойланашка яхара цаца, ткъа цуьнан дийцаро исбаьхьа туьйрано санна дӀалаьцнера массеран а кхетам. Цкъа цхьана дийнахь тхоьга хьошалгӀа веара ЦӀоьнтаран ШуӀайб-моллин кӀант Мухьаммад-Хьаьжа, дӀадолийра шен къамел цаца. Иза сан денанна генара гергара стаг вара. Чохь кхин хийра стаг ца хиларна, денанна улло охьахиъна церан къамелашка ладугӀуш яра со. МостагӀчу чӀир оьцуш лелаш хиллачу Довт-Мартан тӀера хьан гергарчу стагах хӀун хилира? ЧӀир эцна ваьллий иза, маьрша дахаре юха ца вирзина? — хаьттира сан денанас Мухьаммаде. ГӀайгӀане велакъежира тхан хьаша. Наггахь Нохчийчохь хуьлу иза. Масех бутт хьалха Довт-Мартан тӀехь цаьргахь хьошалгӀахь волчу хенахь гинера суна иза. Цуьнца цхьаьна бара ГӀебартой Эли, вежарий Кучук а, Тажука а. Заманан йохалла цуьнца нийсса къийсам дӀахьош, цуьнан тешаме накъостий хилла схьабогӀуш бу уьш. Уьш болчохь Ӏаш, вехаш ву иза-м церан тайпанан юьртахь Кучмазуково. Дукха оьрсашна чӀир эцна цо бохуш дуьйцу наха, амма кхин а цхьаъ лоьхучух тера ду цара. Маржа яӀ хьо, зама, иштта стаг хила ма езара шорта тӀаьхье. Эхартахь са паргӀатдер ду цуьнан доьзалан, шайх чӀир эцний а хууш. Кхин зуда ялор нисделлий цуьнан? — хаьттира сан денанас. Дера ца нисделла, иза ду-кх доьхнарг. Цуьнан гергарчара чӀогӀа сагатду иза тӀаьхье йоцуш висарна. Амма зуда яло лаам болуш вац иза хетарехь. Бехк бац цаьрга, и санна долу адамаш шайна хилла ца Ӏаш дерриге къомана а пайдехь ма ду. Сихонца зуда яло еза цара цунна, холчухӀоьттира сан денана. Цхьа тамашийна тӀеӀаткъам бира сан дегна цу къамело. Дукха ойла йира ас цу ца вевзачу къонахчун. Денанас туьйранашкахь бийцинчу турпалхойх тарвелира суна иза. Мила ву и дерриге а нохчийн къоман сел ницкъ болчу мостагӀчун чӀир кхайкхийнарг, и чӀир эца аьтто баьлларг? Масех дийнахь хьийзара сан коьртехь цунах йолу ойланаш, эххар а денене хаьттира ас: «Баба, мила ву Мухьаммад-Хьаьжас вийцина Довт-Мартан тӀера и стаг? ХӀун хиллера цигахь? Стен чӀир оьцуш ву иза?» Цу дийнахь хаьира суна сайн дахарехь коьрта меттиг дӀалоцур йолчу стеган къизачу кхолламах лаьцна. Хьо дуьнен чу ялале, аьхкенан цхьана дохачу дийнахь оьрсийн эскара Довт-Мартанан го лецира, долийра шен къамел сан денанас. Яккхий тоьпаш етташ хӀаллакйира цара юрт. Божарий аьхкенан белхаш беш цӀахь боций хууш, тешнабехкаца тӀелатар динера оьрсаша. Маьхьди а вацара цӀахь. ЦӀа кхаьчча, цунна гира йохийна шен хӀусам, йийна зуда. Зудчун букъа тӀехь набаро товжийча санна Ӏохкура делла бераш. Ша чевнаш хилла йовшехь, бераш тоьлан чохь дӀалачкъо аьтто баьллера зудчун. Амма уьш хӀетте а садукъаделла деллера, оьрсаша цӀенох цӀе тассар бахьана долуш. И сурт шен бӀаьргашца гиначу Маьхьдис цу мӀаьргонехь дуй биънера шен доьзалах, хьомечу юьртах чӀир эца. Шен дерриге дахар чӀиран дӀаделла цо хӀетахь дуьйна. ХӀинццалц Дала аьтто беш схьавогӀуш ву иза, элира сан денанас, ша дийцинарг тӀечӀагӀдеш санна. Сан кийра цӀа латийнера цу дийцаро. ХӀетахь хаьира суна халкъан чӀирхо бохучу дешан маьӀна. Суна цкъа а гина вацара и стаг. Суна хаьара иза сан да хила мегар долуш воккха вуй. Амма къонахчун амалах хьаьгна долу сан аьрха са цу стеган сине гӀертара. Сино хоржуш хиллера заманан майданахь, мила ву шена уллохь оьшург. «Зуда стен ца ялайо цо?» — хаьттира ас дегочу озаца. Дош делла ву иза, герзаца йихкина юкъ, шен доьзал хӀаллакьхиларна бехке ву, тӀаьххьара мостагӀа вийча бен йосто яц ша аьлла. ойланашка яхара сан дена. Зуда а хилла боху цуьнан исбаьхьа хаза. Иза йицлуш хир яц суна, амма мел хаза а, жима а зуда хьакъ ю цунна. И санна волчу къонахийн тӀаьхье оьшуш хьал ду вайн къомехь. Цхьаммо неӀ тухуш хадийра сан дененца хилла къамел. Цул тӀаьхьа Довта-Мартан тӀера доьналла долчу чӀинхочух лаьцна кхин хӀума суна ца хезира. Сан дененца и къамел хилла кхо-диъ шо дӀаделира. ХӀетахь суна дуьххьара гира иза, со ГӀумкой Эндирей олучу юьртахь хьошалгӀахь йолчу хенахь. Сан денен де Ташу-Хьаьжин нана Тарковский эланашах схьаяьлла гӀумхо яра. Со бабица кест-кеста цаьргахь хьошалгӀахь хуьлура. Тхойшиъ цаьргахь хьошалгӀахь йолчу цхьана сарахь хӀусамдай цӀеххьана дӀасаидбуьйлабелира цӀена тӀехь кечамаш беш. Церан къоначу несе хаьттира ас хӀун хилла. Цхьа беза хьеший бу боху богӀуш, ламазаш дина юучух кхетта хьецалуш дӀагӀур бу уьш, элира соьга едда йоьдушехь несо. Церан хӀусам йоккха а, сирла а яра, кертахь кхин а масех гӀишло а яра. Со зударийн агӀонехь яра, ткъа тхуна дуьхьал долчу цӀа чохь кечамаш бара беш хьеший тӀеэца. Сан башха боккха бала бацара цигахь хуьлучун, амма цӀеххьана сан дог тӀекӀалделира зударийн къамелаш хезча. Цара дийцарехь, кхуза богӀуш берш Довта-Мартан тӀера нохчий а, гӀебартой а бара. Со сихонца куристе хьедира, корах тесинчу кӀади тӀехьа а лечкъина ара хьаьжира со. Даккхий кевнаш дӀадиллича чоьхьаелира пхи бере. Ламанхойн говрашкара каде охьалелхира, ткъа хӀусамдайша дегайовхонца маршалла хоттуш тӀеийцира уьш. Хьешийн тобанна хьалхаваьлла вара лекхачу дегӀехь къоьжа маж йолуш, тайначу аматехь цхьа ламанхо. «Марша вогӀийла хьо, Маьхьди! Ма дика ду хьуна тхан юьрта богӀу некъ бицбелла ца хилла», — маркхийтира цунна хӀусамда. Со кхийтира сайна гуш верг Довта-Мартан тӀера халкъан чӀирхо Маьхьди хиларх. Цуьнан къамел суна дика хезаш дацара, кӀеззиг сайна хезначух со кхийтира уьш ламазаш а дина дӀагӀур хиларх. Суна гира Маьхьдин юьхь-сибат. Иза хӀумма а дахаро а, дахарехь лайначу балано а гӀелдина, къандина дацара. Муьлхха а жимах санна доьналлех воьттина вара иза, ткъа цо дӀайоккху хӀора а гӀулчаца, дӀакховдош долчу куьйгаца гуш яра нохчийн къонахчун оьзда амал. ГӀода-юкъа йихкина долу герз нийсдеш, бай ког боккхуш чоьхьавелира иза. Со цунна гӀира цаца, еха куре хьоьжуш. Синтем бойначу шен къоналлера и ирсе сурт бӀаьргашна дуьхьал хӀоьттича санна ойланашка а яхана. Кутас леррина ладугӀура цуьнга. Цхьа тамашийна синхаамо дӀалаьцнера обарган берриге а кхетам. Цунна цкъа а хезна дацара муха хилла шен ден а, ненан а довзар. ДӀаэхначу замано шен кира хьадиллича санна хетара цунна. Еха кора ара а хьоьжуш, шен къамел долийра йоккхачу стага. Эндирехь суна иза гиначул тӀаьхьа дӀаделира кхин а масех шо. Цул тӀаьхьа иза тхо долчу сесана веара. ХӀетахь дуьххьара цхьаьна туьйхира кхолламо тхан дахаран некъаш. Делкъа ламаз динчул тӀаьхьа со сайн зудаберашца маьждигера хьуьжар йолчу агӀор йоьдуш яра. Божийн некъ ца хадо пенисте делла лаьттара тхо. ЦӀоьнтӀарара ШоӀайп-моллин кӀантаца Мухьаммад-Хьаьжица цхьана ламанхойн тобанна юккъехь лаьтташ вара иза. Суна сиха вевзира иза, ткъа дилха дог кийрара ара эккха санна тоха делира. Мухьаммад-Хьаьжа иза юьстах ваьккхина цхьаъ дуьйцуш вара цуьнга, тхо долчу агӀор бӀаьрг бетташ. Даго цхьаъ хьоьхура суна, амма ас лоьхкура коьртера ойланаш. Эххар суна йицъелира и мӀаьрго. Масех де даьлча, шеца цхьаьна ши-кхо воккха стаг волуш тхо долчу веара Мухьаммад-Хьаьжа. Денанас кхайкхира соьга, со чоьхьа яьлча суна гира сайн нана а, кхиболу тхан гергара нах. Хьоьга ца хаьттича ца йолу со, еха соьга хьаьжира баба. ХӀара лараме нах хьо еха баьхкина бу. Баба, суна ца лаьа маре яха, хьуьжарера дешар чекхдаккха дезаш зудабераш ду сан, сиха гайтира ас сайн реза ца хилар. Сан 26 шо дара, ма-дарра аьлча, со хан яьллера. ХӀетахьлера мехкарша дукха хьалхе дуьтура шайн ден цӀа, цундела массо а цецволура сан маре яха ца хиллачу лаамах. Цул совнаха соьца доьзал кхолла лууш, соьца безам болуш дукха тоьлла ламанхой бара. Нийса боху цара, сихо яц цуьнгахь, кхунах тешна Ӏилма Ӏамош долу зудабераш дуьтийла ма яц ах новкъахь, реза хилира соьца сан нана. Ма-дарра аьлча, со цунах цецъелира. Нана даим сагатдеш хуьлура со маре ца йоьдуш, ткъа хӀинца гуш дара иза дуьхьал хилар. Со арайолуш неӀцагӀе кхаьчначу хенахь дийкира сан ден-ненан аз. Хьо еха нах бахкийтинарг мила ву хаьий хьуна? Мила ву? — хаьттира ас юха ца йоьрзуш. Довта-Мартан тӀера чӀинхо Маьхьди, дозаллица элира бабас. Со Ӏадийча санна сецира, ткъа юха массо а цецвоккхуш юхахьаьжначу ас, мел лаш сайн ден-нене элира: «Баба, со реза ю». Ден-нана соьца араелира. Яла ма яла, хьо хьуна гина а ма вац иза, цкъа мукъане бӀаьрг тохучуьнга йоьхнера сан дена. Ахь соьга вийцина маьхьди вуй иза, валахь, суна иза тоьуш ду. Ган оьшуш дац, суна гина ву иза. Сайн дахарера коьрта сацам тӀеоьцуш доццуш жоп делира ас бабига. Тхан къамел хезна тхуна тӀаьхьа араелира сан нана. ЙоӀ, хьо лартӀехь юй, хьан дела воккха ма ву иза, ахь лелочух кхеташ юй хьо, оьгӀазъяхара сан нана. Суна чӀогӀа дукха езара сайн нана, амма тхойшиннан амал къаьсташ яра. Са санна тӀома йилла яцара сан ненан ойланаш, дахаран къайленаш йовза ца гӀертара цуьнан са. Шен долчунах тоам беш, ирсе хила хууш стаг яра иза. Ткъа со даим лакхене кхийдара, ша-тайпалле кхийдара. Нохчийн туьйранийн турпалхойн васташ тӀехь денанас кхиийна йолчу суна хала дара сайн нийсархойх кхета. Цундела хаьржира сан сино дахаран къаьхьа чам хиъна волу нохчийн къонах Маьхьди. Нана, сан бала бац цуьнан шерашца, тхан синош ду цхьана хеннара, ткъа иза ду коьртаниг. ДегӀан хазалла а, къоналла а иза йоцучу хенахь бен хьоьца хир йоцу цӀока ю, ткъа абаде кхочур дерш синош ду. Боккъала а Дала ирсе ван лиъначу стагана бен нисдийр дац заманан майданахь шен сих тера са. Вайн къоман мостагӀий шен цӀарца кхерош къонах ма ву иза. Дозалла, ирс дац цуьнан хӀусаме кхачар. Хих дуьзначу бӀаьргашца аз айдеш йистхилира со нене. Хетарехь, и къамел дешарг со яцара, бакъболчу безамах, йист йоцучу синхаамах шерашца хьаьгначу деган кӀоргенаш тӀера декара сан аз. Нана кхийтира дерригенах. Эххар бабига а хьаьжна, элира цо: «Ахь кхиийна иза иштта, сан дан хӀума дац». Бабас тхо массо а ара а даьхна, сан дега кхайкхира. Иза чоьхьа ваьлча, цо элира: «Ширачу заманехь дуьйна ден пурбанца бен йоьцуш ца хилла нохчийн йоӀ маре, амма хӀетте а вайн дайша ларбина мехкарийн лаам. Цаца реза ю Довтмартан тӀера чӀинхочуьнга Маьхьдига маре яха, амма хӀетте а кху доьзалехь тӀаьххьара дош хьоьгахь хир ду». «Нана, тӀаккха хьуна хьайна хӀун аьлла хета?» — хаьттира сан дас. Иза леррина хьоьжура шен нене. Ташу-Хьаьжин йоӀан кӀоргера хьекъала а, синоьздангаллий а мах хууш вара иза. «Со реза ю цу захлонна, цацина къаьстина иштта цӀийнда оьшу, заманан зерах чекхваьлла, юкъараллехь дош лелаш, лаккхара доьналла а, синоьздангалла а йолуш волу. Хан яьлла ву иза со кхета, амма Делан лаам хилахь, цхьаъ хилла а бер хир ду церан. Къонах стагана яхь йолу тӀаьхье кхио хуур долуш ю цаца», — жоп делира сан денанас. «Ас вай цу захлонна реза ду аьлла жоп лур ду цаьрга. Хан билгалъяккхий, зударшка шайн кечам бе ала», — аравелира сан да. Бабас соьга дукха дийцинера Маьхьдих лаьцна. Цундела ларамаза дацара даим лакхене кхеташ долу сан дог цу къонахчун деган ирхенашка кховдаре. Къаьстина чӀогӀа тӀеӀаткъам бинера суна цуьнан дахарера цхьана кийсака. Ас хьалха ма-аллара, Кут, хьан дас шен дахарера 30 шо чӀиран дӀаделлера. Кавказан тӀом болчу хенахь, билггал 1812-чу шарахь, Довтмартан тешнабехкаца тӀелатар динера оьрсийн эскархоша. Аьхкенан довхачу дийнахь ирзушкахь къахьегна гӀелбелла цӀа богӀучу божаршна гинера шайн хьомечу юьрта тӀехула айделла сийна кӀарраш. Дукха адам хӀаллакдинера тӀехь оьрсийша, зударий, бераш, баккхий нах, йохийна, яржийна Ӏуьллура Довтмарт. Шен йийна зуда, цуьнан букъа тӀехь Ӏохкуш долу дайина бераш гиначу Маьхьдис цу дийнахь шен юкъ йихкинера халкъан чӀирхо хилла, бекхаман новкъа волуш. Шен ерриге къоналла, синтем, дегӀа а, сина а паргӀато дӀаеллера цо цу тӀелатарна омра деш хилла болчу эскархошна чӀир эца. Заманан йохалла уьш массо а карийра цунна. ТӀаьххьара виссинера цхьа гӀалгӀазкхи майор. Маьхьдина и лохуш Царицин гӀала а кхаьчна хиллера, амма цуьнан талламашца майоран генахь ца хиллера. Белхан декхар кхиамца кхочушдина волчу эскархочунна бакъо еллера Россин къилбахь Кубанера станицехь ваха хаа. ХӀинца иза тӀеман гӀуллакхах мукъа вара, цундела майор маьрша а, синтеме а дахарх марзо оьцуш, шен доьзалан гонехь паргӀат вехаш вара, ша хийла цӀий Ӏенийна долчу Кавказан исбаьхьа хазачу лаьттахь. Амма цхьана аьхкенан буса оьрсийн эскархочун неӀсагӀе хӀоьттира бекхам. Маьхьдина карийнера цуьнан лар. Иза яра нохчочо чӀир эца арабаьккхинчу некъан тӀаьххьара гӀулч. Веха хьаьжира Маьхьдин стигланан бӀаьра. Кхо юьхьарлаьцна Ӏалашо къобалъеш санна, къегина лепара седарчий, ткъа буьйсанан тийналла йохош, наг-нагахь хезара Ӏаламан аьзнаш. Шен тешаме накъосташца цхьаьна Маьхьди гӀовгӀа йоцуш керта велира. МостагӀчун корехь богура чиркх, кӀедачу меттахь паргӀатваьлла Ӏуьллуш вара майор, набарна товжа кийча. Цунна уллохь хьийзара тайначу аматехь зуда, хезаш дара берийн аьзнаш. Цхьа а шатайпа яцара Маьхьдина гиначу суьртаца. Иштта хуьлу доьзалан ирс. 30 шеран йохаллехь тӀулг санна чӀагӀделла нохчочун дог ца Ӏевжира, ца делхийра цо тахана ирсах марзо оьцучу мостагӀчо хӀаллакдина долу шен ирс. Иза меллаша чоьхьа велира топ юллуш, ткъа цуьнан накъосташа цӀенонна гу лецира. Герзах хӀоьттина цӀий Ӏано хьегна экха санна дера нохчо шена юьхь-дуьхьал хӀоьттича, дерригенах кхийтира майор. Бекхаман мах дӀабалхана кхаьчна. Пенаца нисса лаьттара майоран Ӏадийна зуда, шийла кхерам кегийчу дегнашка буссуш дӀатийра бераш. Я мостагӀа, я чӀирхо вовшашка вистхуьлуш вацара. Майор цецваьллера шен кертара жӀаьла а ца леташ Маьхьди чоьхьа валарах. Маьхьдис айдира герз, амма цу мӀаьргонехь чоьхьа велира хетарехь майоран уггаре жимах волу кӀант. Стигла санна сийна а, цӀена а долчу беран бӀаьргаш чохь бацара жимма а кхерам, иза ца кхетара хуьлуш долчунах. Жима кӀант велакъажарца хьаьжира кхайкхаза веанчу хьаше, ткъа юха шен ден доггах мархьарчира, тховса иза шена тӀаьххьара гуш хилар жимачу даго хьехча санна. Шен ден некха тӀе корта а биллина вехха хьоьжура жима кӀант Маьхьдин бӀаьрга. Маьхьди кхетара шен кийрахь яьлла цӀе мостагӀчун беран бӀаьргийн сийналло йойуш хиларах. ХӀинца а чӀагӀделла ца хилла замано шерашца чехчийна дог. Дуьхьал тесира шен делла Ӏуьллуш хилла пхи бер. Еллачу ненан дегӀмара къевлина хилла церан кегий куьйгаш, яххьаш тӀехь йиссина нуьре серло. Яххьаш тӀе йоьссина нуьре серло, хьомечу юьрта тӀехула айделла хилла сийна кӀарраш, къиза байинчу махкахойн декъий. ХӀун ойла хилла те кхуьнан доьзалан дахаран тӀаьххьарчу мӀаьргонехь? Кхойкхуш хиллий те уьш хьомсара дега, боьхуш хиллий те цара мостагӀчун къинхетам? Кхуьнан дахар ма дара иштта ирсе а, токхе а, тахана хӀара кхайкхаза хьаша хилла чоьхьа ваьллачу кхуьнан мостагӀчун санна. Безам бара, синтем бара, дахаре шовкъ яра, кхуьуш тӀаьхье яра, чу верза хӀусам яра. Цу ша дерригенах цхьана дийнахь ваьллера Маьхьди. Ткъа цул тӀаьхьа дерриге дахар чӀир хилла дӀаделира. Кхуьнан дахаре хӀинца диссина хӀумма а дацара бекхам боцург. ЧӀир эца хӀоттийначу Ӏалашоно дузийнера кхуьнан дахар маьӀнех. Ткъа кху буса бекхаман рузманехь дӀалуьстур ю тӀаьххьара агӀо. Довт-Мартан къиза тӀелатар дан омра луш куьйгаллехь мел хилларг 30 шеран йохаллехь хӀаллаквина Маьхьдис, тӀаьххьара виссинарг хӀара майор ву. Тоьпан лаг озо кийча вара нохчо, амма цунна гуш вацара мостагӀа, цуьнан цӀех Ӏедалучу деган уггаре яккхийчу кӀоргенашка кхийдаш хьоьжура жимачу беран сийна ши бӀаьрг. Цо маркъуьйлура шен да, цуьнан йовхонах ца Ӏебаш санна. Эххар а арахь лаьтташ хӀара сурт тергалдеш болу шен накъостий, и майор, цуьнан зуда, массо а инзар воккхуш Маьхьдис охьадахийтира герз. Цо меллаша тӀелахана бер хьаьрса-месаш ловзош коьртах куьг хьаькхира кӀантана. Бер хазахетта доьлура шен корта ден некха тӀе лачкъо а гӀерташ. Маьхьди аравелира Ӏадийна доьзал дуьтуш. Корах арахьаьжначу майоран гира говрашка хиъна масех бере кертара араволуш. Ткъа царна юккъехь говран тӀехь яьлла бекъ санна, когашка хьерчаш доьдура юьхьанцара цунна жӀаьлех тарделла цхьа экха. Борз хир ма яц иза, цецвелира майор. Ткъа юха цӀеххьана дагатессира шен кертара жӀаьла летта ца хилар. ХӀумма а ца хилча санна лепара стигалахь седарчий, ткъа Маьхьдис цу буса ерзийра 30 шарна яхъелла хилла ша мостагӀашна кхайкхийна чӀир. Цуьнан кийрахь къинхетам нуьцкъах хиллера мостагӀашка болчу цабезамал, чӀир эца болчу лаамал, бекхаман ницкъал. Маржа яӀ, стенах дина хила теша цуьнан сел онда а, цуьнца нийса кӀеда а хила, баланаш мел чахчорах чӀагӀ ца делла дог. Ах буьйса яьллера цаца шен къамел дерзош. Исбаьхьаллин ха тӀехь цхьа шатайпа хаза дийца хууш хиллера цунна, шега ладугӀуш болчеран ойланаш шен къоналлин замане уьгуш. Кутас доггах маркъевлира нана. Маржа яӀ, сан нана, ма дика хаьа хьуна кху дахаран мах. Хьо санна йолчу къонах зудчуьнга бен лалур ма дацара хьан белшашка доьржина и деза дукъ. Сан дас къоналлехь, ткъа ас хӀинца къаналлехь, синтемах яьккхина хьо, амма хӀетте а хьуна цкъа а ца хетта хьо ирс дайна. Тхоьца нийса хьо а ма ю мостагӀашца къуьйсуш, хьайн собарца, хьайн доӀанашца. Ахьа вай кхерчахь латийначу цӀарца мостагӀашна тӀаьхье йоцуш витинчу сан ден хьо бахьана долуш хӀу ца хадда? Ахь цуьнга кховдийначу безамца эцна цо шен хӀаллакьхилчу доьзалх чӀир. Оьрсашна уггаре чӀогӀа лууш дерг ма ду вай доьза дайар, вай хӀу хадор. Сан дас болийна ас дӀакхоьхьучу нийсачу къийсамехь хьо ма ю сан коьрта гӀортор, нана. Хьан сатийсамаш кхочушбеш, хьо сайх реза яр ю хьуна сан чолхечу дахаран коьрта Ӏалашо. Деле со воьхуш, ахь дечу цӀеначу доӀанах тешаш, майра ма волу со муьлхха а кхераме новкъахь, элира Кутас. ХӀора а дош даггара олура обарга. Цуьнан озехь хаалуш бара нене болу болх, безам, кӀоргера ларам. Хьомечу кӀентан и къамел хилира цаьрца дахарехь мел лайначух хьакъ долу совгӀат.